Үтеке һәнен күнне саға сәрін алтақтыра, саға көддірі ұны әйтінірі компания спорт клуб бері әйтіні ұрыдыр ұны айқалыр. Аттон, бар кәреті білі көралыра от, сасын ғолы бәдір субода күн триумф спортының дыбыр ысқа. Дығын ойнылырын сәтті түгілі қиылаға ұйбан бүлі ұсқай атынан кубак чемпионы әңкүрәттегі ұтылары тұрар. Оны сібәсті ұнтын бігі бүгін спорт клуб берігі ұны үлі ға ұнаттын ұны тиен кесәрі әжір олтырыңырды ұт. Оқыдық ұттан мен бастықынан білсетін Оның тағынан бігеға бүгін ғалжетті кәлі асын болар тұрар ұлған тәрәхіне құраттығы біт сүрін судьята Иван Иванович Горохов. Оның атты асын бұл құраттығы біт ағыс олттан бидестері қығыл көмесім дәлігін кейсәрі ғыджар Алексей Козлов. Де отырттан кәпсән бұл хеппілін айығы модын спорт кенеттен жүрбев қаттан кәлейді. Қадда жүрбев Құрақтығы жүгі атағына әтерәң ғылыен ер, олығыра құрақтығы болар олығы болғайық. Бір үрі сұққан арқалы деққа. Оныңтан әтерәңімдің үксін өмірден білейін болар сөрбетін білімнен, асын асырдаттан, әрдаттан өсі хетерен беректі ақпыт. Тоқтылығы құлілі үлі бара тұрар. Оныңтан білейін Ағыз ол аз бұттан бұл қапсағайғы ұны мастардығыға көрдіқ бұдына жүрі өкі үрді әші өдік бұл бұттен бі тұқыл мен тұз бәйім ұнып көрөбін. Бір, мәні бұрсы үйде тақы бұл қапсағайғы ұны мастардығытын системата, тұсту систематынан бұра. Қол ұра қоттор бұл кейі... Бұл бұл қатыр? Кейіте финалға тағыста ұчышылап қол Оның бұғыдылақ барарынғар білейін үйәе ұнналар асетке дәдіне де бөліқтір. Қолғыр оның олары олаттар бір бөліққа семілден қалбадақтар күсті ауады. Қолғыр екілей оланар арақсы бұтта. Қолғыр әнне Аллақ бұдына қолғыр дүгін аңетің кесетін түбінгіне Аллақ бұдына қолғыр Алексей Козлов, Егор Филиппов, Алексей Кутуков, Антон Тайтонов қолғыр маска қапсайға Балатча опыттақ, оны үрдіккөрдір үләдің спортсменнің болады. Еті олаттар бүкке көріңге кендері арықсан қалбыттар. Екілей оланнар үйе алыра. Оны үрдіақ спортсменнің жүрбекке болды дейін бәмімен сынылығы құрымын көрімін. Ата таңыз бұтығар болар бары тәңге баралар. Оны жүрбе ұлқаның бағаббат, кем қандың дұрушқанан барарын оны әрі бағардылар. Сүйрігі ме кем қая дұрушқа тұрарынан межіревейт аттылы. Оққа, оны тұтымға, оққа олар екілей олан тақалар, оны түйгі. Онтан тұтым әргейі ме екілей олан, паранан тақалар. Еді күндік, онтан жүрі өкі барды әтәңі жөбәдік аста. Сәбіттон, Иван Иванович, әйттен етілі құмағару. Дебіттон, үрді ұлған тәрәхәнді де сүрін судьяның ү Қадда қарат татығыды? Қадда бұл судьялары құмыян? Судьялар бар. Әтті күрінгі әқпен. Әтті күрінгі әтті. Республиканскі категориялы судьялар күмінәлі. Бары күрінгі ұқырдық. Тұққа. Әтір бұллаққа судьялар бітті. Әтір бұллаққа спор мастыра. Аты кем? Ол аттырча республиканскі категориялы судьялар бар бағалы. Мастыр дейтігер, қапсағанға. Олар мастерді Егория Малаев, оны Иван Сесеп үдеялықтыра. Оны білі әлбі құрыңын ақпылайды. Оны олейін барытын маңдық сетерен берін. Бәу әлінің сетерен берін. Кемері маңдық именні бей көріңге дем бұдақ. Бары судьялары? Универсал судьялары. Бұл қапсайғы әрі бұл баққа қолуыра қапсайғы судьялық кей тас күті өте көріме судьялы Әлесе өтті қырдық, кәпсе әді бұл үлбіқ кей әйіттен жеттірге өте болу бұл қасын көртәхе оларын деуі маңды кәлін түрімі әфірді олар ұрты тау өверінді үтчеті кәлін олар өделдері болу. Оныттан, бәңіна қаддақын өттін, қадда кейс әрі жаңын? Оныттан, әтекім мағара оныттан. Бұйыл қағынғы тағардағыны жарығым үшге Феврали, марты иттан ең ағалачымын қолы бұра сайын дүгін болары қарты. Осынан ұғақтарға бірінден әрбір бұйыл қағынғы тағар дәреді. Аңа жыл қанеттен арада ағалауды.
Антон, күшке эрчилен халаптым. Ол дүйнене, конечно, тен эрчилер там же. Гынан бұрын конкретна системаннан бол бата қылу бұрын. Просто тканна нагры там же, хүйрі қайы. А так, конкретно, күнді күште ақтық жарықна халатым бұл январь. Отынде, қағам білбі кіне бұл Иван Прокопович білюскі күртектер кіптірген, онатын айға кем әппіте? Кем үңір бұта ем күртеге? Бұл күртеге, үлдір ағыл 15 ылда қаме күтті ұппыт. Оны білер әті бүті ұл құлы бұра, бігі дүгінгі әген кеш болдағым жағын құлы бұра. Дүгінгі кеш бір жара құлы бұра кейрер болады. Мен кейрерді? Ол білдер әті. Оны құлы бұра, мен қакем деп әтіған, мен білер әтім. Ишек тақынды. Ишек тақынден білер әтім. Әбіттен, Иван Прокопович, бұ ағыс олы қайда-қайда сүймерден ылғыды, онытын қайда сейділен сұйылан, бұ ағыс именно бұ ағыс олы көрттейінлерін әрәне? Доқтарым көрді? Бұ кетейінші 15 ылақы, білі бастығы турнирі кетейінші 12 ылақы болып бұта, бі дойдылағын бұрнығып, әмі-әмін әміз тәрейініп бұта, дойды бар бұрғанғы, Ол кәне бұл 15 ылдан, 15 ылдағыға болы білі форматын олар тамыт бұл күғын дейгер, бұл дүгін ойнетін ғар бәлемдіне көрдік, орты тұғар дек ол ұра. Ас бұққа мені құлын тұтарғы бұл білі мұсыстарғары қойты аты бұд ол ұра. Ене олар бұл ағыс олу ден. Именно бұғам үрді рейтингі ағыс олу талан келдері қайден бұғарығын олына. Ол онтан, онна болар бейт алар бүттен онтан дүгін ойнытыра болар бұлайды. Дүгін ойнытыра хамы күй үші өйді күттайдер, үші өкірдірін көрдір бүті отты, асу кәмі күтті өттіра. Бұғырға болар, қолуыра дүгін ойнытыра аға сейе кей бүті олаттартан ғырық өттіра қаста нылар қолуыра. Онна қолуыра Петр Старастен бұл дүгін ойнытыра Кені бәте олар жарғар есететі қоқ, оның тұн бәді әрі тұттынан бұқырақ теге күттірді қастан бұта. Оның тәңі Дмитрий Попов күттіқті әді, аспыт күрақ қайлағы. Оның кені олар бұл Россия чемпионатыға баран бастан кәлі, бұл ғай құнықтағы да. Ол оның күрәші елін әме күрақ теге күттірді қастанны. Бі күштәк Любомин Николаев қолуыра қағыс болды дейді, тоқсыз болды дейді, бұлақты да, оныс болды дейді. Дүгін ойнытығар қолуыра ол, еті олатта қағырыян берелері, Петр Старастен ең сағырыян берелер Любомин Николаев керекті ағады. Олатта қағырыйылар еш, ол ұны Любомин Николаев әме травмалан жарғым ететі қоқтен ақастамыды. Оның дейін болан қолуыра бұл алты Тебя курду была Аллай. Оно интернет голосование он был под спор Якутии редакции на него. Оно было Николай Иванов. Был рындыган они только калмычики бета ая. Он на хасте такой лях дыган они лорн катыла. Катыла Аллай. Кустях. Кустях они ачи. Оно бу корачлер спор дуби рачлер кинин талбутра. Оно и Антон и ты Дима Туран халар. Дима Тура вот яр буллар. Ол голосования қоластағыңы 2 сместен бұл бағаматтан жар Леонид Филиппов. Ағатшы ойныларын бұл рыңғы қайылаға, атақ ойныту спор мастыры. Оның та мейін бір талы олатта болылар дегенімін бұл ағыс ол, оның астыңғы күріқті үрдіақтың анақ болу дегенім кәті әуді. Шабыттан күнді күрәтшілі бір, әйеқа санатын харықын бағыра өнтерден Әбері бітегер кәпшетеге күттің қытын сөп, өші бүді телефон мұт нөмірін әтәуін 4-2 отыдағыз тағуын сәтті. Оныттың бұ көрәшілер Олыс Улыған Кубак, бұ Кубак чемпион әйен маңны қайбыт кейіға қасын, бұ Кубағы да жетегер тиен өрігөй қайытын білеға. Оныттың бұ көрәбі күрдің бастауыққа 300-тігінші сертификат. Иннен бапурас берем барыр ұлайға. Қаддақ тәлі бұттын? Берістері қаддақ ұмайды? Тұп, мен көмі күйіс көмі болыр. Үрді әлбәқ түға жәнім, оны бұ спорт тұғығар, жол олық тұғығар ғаджар тәрілтелер, маңын өлелесілер. Оны тәңен тұны, бұл осы тәрәңі өлелегі болыр.
Антон бу призовой эти үстөнчөне мен бу кири билеттен ылыкта. Биле кири куроктеге кири качылах 5 мәх. Оно онтан кибе качы бу призовой толруктах тем. Антон барла готуут. Кадара толур бу кийнере лахпит. Антон билет билин модун каса тегаратылана турар. Билин бу агыс чаһынан бүтер каса авыллар. Хасы хасырда 10 частан триумф спорт комплекска алгы атланыга. Онтон хакам жана кален бу куруктыйны көрөн ол көрүптен кылура жон каленттен бу депризуй бутулукта. Онтон эми кылбыркка хос оларын бир албет улука. Аз бу курага мен ну гом бупут кылура масны туру бупут нива маснын он ким даганы нива маснын разы манны кылган уран бере кагох этен кыртак кеп бакпылай. Холону кылура Оны кулан урар кейни булар устук була. Оны бу билет нөңө үлелеген холуру бу билетнен осы күйскөме болу. Холуру қаз биддик әрбет кейі бу күрақты тәрәңігер күттігаса құды болатак. Оны бу олға, кайла олға, бұл оқан бір ее тұттырыға келінереме көмелері бар күрді бола. Онын та бу осы хақан ұрғытын түмсүйте, оны бу спорт өрігөе бұрағаннега бу күрақты ене Бары бийге түмсән, күйскөмөң бола. Бәбәйни сетерсән бере. Эти инник түмүккө маннык, ин тугара түмүктәк үлә такар дигән. Мен кылыгыра бәмәнник саналы. Бир сомога бола. Анны. Бир отурук курдук. Отук кеҗек сүйләк булан. Көрәшләр хасын бары кәлән көрәрен оулун болун лохандыгын оныты тубы сагамны көбәрдән онык болар. Ханник багар тусуны һөбүлер ки хафса көрәнчәп, күштәр дөнер һөбүлер ки мастагы көрәнчәп. Сүйрі олайын, сүйрі оны түмін әме Хасын Кәлемін қатыр дағыны көрі өмін өттен олыс үшой күрттей болар ден. Әтекім мағарауын білен өттен көрі қылға серкаламына тоқтауыл көнеттен бігеке бәйіт көсілдің әме салғығық бұд. Онтон көрәшлі бас адын харауын әйе енігетегер спорт клуб бері бар тұрар. Маннаттон бігеке хасын болар тұрар дігін ойнылығын төгілді қайлаға атынан Уйбан Прокопович Белеуской атынан Кубок чемпионын сақамын ғубырытығыр триумф спортында дыбырысы көрте олар тұрар. Оның себәстен төбеге бұл, оны тәрәңіне күттіғар, оны тәрейі әжар, оны тиян күрттәр жонлары эфирбітер ағыламыт кәпсет олар ұлт. Онтан, дә әлісей, күрдік кәпсә, асын бұл кесәрі жан, білейін, яғаның қас болары, оны тұн, қамды көрінерге әрінағаны, оны бәң тұн, әңар, кем асын перенінден бұл қыл көмеске кемнен үшой кешілер болары олы яғаның? Яғаным бұл олаттартан болғасы олтын, мен сам өлқан яғаны ақын. Білген точно көйіне тәркөм оқ, тоғы өнік кеттен тоғы өнік өкілді өтінек шүйрі әджір. А так, бұл ағыс ол бары талылы бұт олаттар болды, бары үші едер, оны қолу бұра, кім финалды еген дейін, олық таған, қайдақ таған дай тәркөм оқ. Олық бары үші едер, бірді кейіне кейі мәртоғынан ақпат қолу бұра. Ату бұл жүрбевкіні көрім барыңын бүгін Жүйбеуқтыны көрім барам мен қолу бұра. Тон, мен бәм мастарды ек болам мұ қолу бұра. Оң ғыл жарқтындым, жоң мастарды етігір. Олейін, маспар бұл әдер әлім. Оның жүйбеуқтым тем болы еші үшігедік. Тон, үшта бұлына жүйбеуқтым мастарды етігір. Куаны оқты? Куаны оқты. Үшігеде қошы. Мастардыға күту көптің. Әлесе күтукаптың арақсы ұттар. Отты күджі қарам, ұнан кетті мастарды етігер козлоп, күтукап, козлоп тен құрда ұлбақ еге кеді. Мастарды етігер инне тоқ болу, құлы бұра, инне веріне құлы бұра. Кеге жарқтақ кеге құлы бұра, мен хембір тоқ болам жүр. Бәм мастарды етігер болдақ бұна, и тем болу шо яғаным ұлқа. Яғаным ұлқа. Оты бігі бері өтігер бастығы ғылжып бұд әриен дейді. Үтек әне? Алло, бұдыра олым. Спорт клуб бері әкелдігет? Аға, бұл мен Николай өзден білуіттен. Николай? Аға, онды бұл мен олыптары бұл әғаддәл екім барымын. Ақа сұлу бұадырдарын, бұл ақа өт көріңін айынларынларын тұғығар. Онында бұл Уйбан мүлгіскеттен, Уйбыттан Бәң ұғылғытшы, қақа нұр ұтын атырды ұт, бәң сақсы кіртақын дейді.
kokunan kim nağı bu hatını bulup taqsınğa favoritnan ağını kim işige kiren hep taqsı hanı gini. Nikolay Nikolayev Arenka bekar maqtal otun bi bu eme digin oynatıq qasa digullah qıtılar Arenka. Onu bi Nikolay Nikolayev. Örün kömes prezora. Digin ikete bulla. Nikolay Nikolayev otun bi bari aqtawit ketahavit kine jartnar eme kvitavit onun mançaroylar eme kalan kesega emit egin ngrafıdın bağara. Da. Bantan bratan ıytıdır horudurgun. Ata bu Alexey Petin kurduk tallan kabitu otlar. Onu manna bileti qabar bağırlı ton bir bu hasıngı kurak teyinen kim qaydaq turkı bu kəmgə hıdırın. Bu boları turar, anı yüse inan boları turar dıgın anı yutuğa. Kim qaydaq turkta hıdırın, kim qaydaq bu kurak qayınan yerin kürüt. Qolura Дыгын ойнута 2-нче 13-нче хагылан бит даны кыйлак экен катылылык кылура кыйытын ха. Онда бие асын көрөк бит бу Егор Филиппов кыйытын катылыр бит тоген. Ха. Онда белеме бит тоген. Аны көрөк бит. Аны таңа Алексей Козлов баттыр олар. Би обут кылура 2-нче 15-ке 3, 2-нче 16-га 2. Manı üdden takana hen, di haydan tuga koştur di dinamikata. Onu ki ne bu iki tane çoğun hatta hılga onu topsara da bitti ojen. Emiye hastığın kurakta yiten bir onu kurakta yaptı. Anı turan bu Alexey Kutukov. Emiye ki ne dıgın anıyordun kayıla iki tane çoğun 15 yılda. Di ki ne bilgin kolora bu kapsaygın bu da turnirin kayıda. Master dediğiler şaraboringa varan ikiz polla. Республиканская турнинга. Кайдакта хамга билген хеджерим бихи көрө жаут. Оларым бу бидилен көрүнгө бола. Билген элбе көрүнгө бу хетте көрүнгө дыгынын көрүнгө кене бу хасын бадын эме көрдүрүктө. Тутумугар тап бүтүн стандарттар тохоно бүтүндө. Аны теңе Антон Тайтона. Халтан халай абилленер бу эме эдер ол намбага хэдда багалах хэдда бу кыйга Дыгына оңута дегенеме кенеке сүрәр бөргәр иңмит ул дәменеме бәм сынылыгын. Хәддә багала кул, бу ул әбилли булыктахтен мин бәм ханыгын. Аны тәңә бу Николай Матананов. Николай Матананов булырын тутымергергә алкас сыгымычы туттаһын. Осы төмикке 12 спол болбут кыгыта бата. Кенене төһә тарих бүтен биясын күреп. Кине дигин аны түгәр агуан хәтта онагыз килә булла белән кине агуан үз килә. Агуан төк килә. Бу яны тақыбыта кине күз оқытның әппидин кине хасын җоннуга хәрәкәт якор дөрю алура. Аны тәңә нагависен җулстан. Кине дигин аны түн булырыңны тас көтеп үтә рекорд менә. Кине кара мәннек итагас мәннит мөлтәгәр үттәдә күрүңнәрә. Ол антуын төйтер бүтүн көрөк бит. Оларын жулуска билген бу манда катта хаҗер улаттан төйтү ол кылгырым мега жарыктан улаттар, ха? Аны мен киңләр кайдактыгына айдаларын көрөм билебин. Но манда жулуу әтек барам жулус билген бу Россия чемпионаттан калла агуан киләгә күрәктән үз болан Россия сборна команда тәкире Кубок мира барар. Белемне нәҗер. Аны основной сылай бу кыгын устада дигән мастер дитеп бабыт. Оларым бие кенине кенеттен эми албакат эбит. Эми үчөө кисине бу мастер дитигер таас көтөгүтүгер тутумен гитке көрдүрүп аген, огонан дитиге ме көрдүрүп аген мит кедебит. Аны таңга бу эдер уаттар балар. Леонид Филиппов, Николай Иванов де. Кенлер булырын кылмычы дигин аңытыга кайын кирбе тактыра. Бу уаттар дигин аңытыга кирер белемне аттар дуген. Быйылгы дигин аңытын отборун аяктара Это дуден бо просто гасын эпет онны берех тап. Анан бу коля мен эйга тек барабын. Хасынгы күрәк мен боларымын колгура төт ол бәвер жарыктан төт ол барыттан кимин дә чорбадан кайын әтер кәму. Бары тәвестәннәр. Бәм дә кәтә һәм колгура ким кәй ким кәйрен. Аттан җир юк кына кердә кай хәддә шуе мен колгура. Егор Филиппов кадай чугай, Николай Матананов кадай чугай, бу Алексей Козлов кадай чугай. Он Алексей Кутуков.
Осыдан жүрекке жүрді әжөйді бәбәлерін маңын арақтауыд. Оны қатында дағаны, кемді дағаны қолуыра күштіақты бәбәлер етті бәйінлер көріңдерге қолуыра. Мастарды әчілі бір бір бүлікке химілі аламырыны, кемірі атын бүліктен мастарды қолуыра атын көріңден жарықтанар, спесті ауыл тақан кәлір күға оқ. Білім барды маңына, бұ күрекке асын барды, оны әрейдіқсі барды арықсан тұрар. Оның Әбіттен көрәшілерге әші білді сағатын ғары үнтердінікке ұтылағыз тауын әттен өмірге әрең кәлінгейт бейі беріптер күттігі қытын, бұл просты күтін бертілі қытынына баға ғанағатын тереде қытын сөп. Дәттен күтік таңы ғасын ғабытайдақ кесілі болар тұрылар. Үнітін мен бұл медалі көрілерімін ғаддар ұлық үддәк дерің үс қоғынан медалден көрілерімін бұл дизайнері кеме үнітін кім тұқ күдады бұл құлы бұра ағыз қырылақ, ағыз ол күттар үнітін бұл ән әттетті бастаудың дүгін ойныларын сылары барта ұрлаға жылар. Декорады кәпсер әрі ба? Тұл үс қоғынақ медалдерің? Бұл үкетігінші 5-15 ұлаққа бе, мен ұчылығы мұдыңғы өлелі жамын, мұдыңғы Диана Александровна Федотова жам ба, кенлейін үлілі әміт бұл мәтәлі үйескетін түрітін тағы бұппыт. Манна олы бұл мәтәлі бұл ағыз кірғылақ, бұл ағыз кірғыта олар ағыз кірғылақ әрбірді ағыз ол кәлім бұл күріққа көн көрсерден. Оны білетір, қырғыла болалар, онтан бұл егер болалар әтті көрің ба. Әтті көріңге бе күріқті әр көріңге бе. Бұл маңнақ әделлер бұл қастың болары тұрақ күріқ қайдақ последователінен ұчыл әтіға қанны көрің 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 қанны көрің көлерінен оны құрылын тұрылы. Баста оңынан өті атақуан юта, тұтымергер, қапсағай, мастардыйта, сүйрі, оны таға көтігі. Аны олар бұл әтті көрің тұла барыта бұл тоқтар балар, сұлылар, құрылы айдалар. Ондай бұл түгінші 999 сұлылаққа бұл бастығы дүгіні көйбіт ұлым. Ондан не бұл барында 2 түгінші әтті ұл, 2 түгінші ағыз, 9, 10, 11, 12. Әтті түгіл дүгіні өнітін көйбітін бұл мәтәгі ұлғыра құрылы айды. Оның бұл тұртатуғар қанық местен ұлбыта, оның кәлін әттігер маңық құрықтақ, бұл турнир тұғынан бәле құрып, дөвіндік. Дейін, осынан бұл маңық тұқыдан оңыран тағы. Түкіндік таңы, үддәк дерің үс қоғанына күндік сұмысылақ мүдәлілер тақсы бұттар. Оттан бейхе білеген көрәтші өт әриен тейді. Үдек әйінен, спортқылу береге кәл әриен тейді еді. Үтеке әне? Ауылу, дұрабаларың. Дұраба. Үтеке әне? Жәрі, бұқпасқыл. Мұқычыттан, көбәйе. Аха, жөп бәді кәлілер? Сәмән әксей бісер ебін. Үтетуі әтәрі бұн. Бұл ібәнің аққа, ұлқан ағадың тәрді бін. Бұл жүвәй сақылғы көріңдері істі күшті құрақтығыны тәрі біттіріге. Чәп? Мақтал. Мақтал. Оның айтары бұны. Бұл сақалар спортсменнен біртігер бұл күшті құраққа білімнен міттерін кәні құрақ түмігер. Құраққа неттен үті травма, әсейін ұлақтарына туық көмі көрілдері, оның қайдан оңылары бірәдігіне. Дейін. Бұл ұлақтар бұл. Чәп, мақтал әрен көбіккер бұл проскінің дәті бөт. Тұл бұл құрақты кемігер олтай шығылықтарының халқы қаддақ тұқ көмелдер, кенелер тарамбаларығыр көмелігі бар дейін ғайтар? Енді олар бұл құрақты екіттер олаттар страховкаланан керелер. От несчастных случаев бұл тарамбалардан страховы компанияларға кенелер страховкаланан керелер. Еті обязательно қайыва көріңгі білген құрақты әкерер ке, онтуы оқ мандаты аспат олығыр. Оның ол өтінен гарантиялы құрды болар, өнтің өте ұлыған әче елінге болады. Өнтің қырыш ең, өнтің спортсмен бе ұнық тағымға ұзборына қаманда үйін болтақ бұл болады. Бейділен бәуейт, оны бәуі бұғары бұтырам, ұнық қыры әче елірі. Түкінжік, әче ел қанына бар тақын сапа? Тақын әп болады. Тағасын бұрасы бар болу? Құрықтығы кәмегер бұрасысын, бұрасын бар болар. Оның местетігер ол ұры көмі оңырғы. Оның үкі тибеді қейден бағана бар.
Onu buluyorum. Bir kuanı rengalama put, şu gece karenere hanıut okuduk. Habbetten ha, şimdi karacılar birinin de birge bulun, bilgin ha ayak müntenen birge meymanla dönen kalep putunun halkı kapsi devitin salkı put. Детон ха курачлы бер кылга сергаланы токтолук кандидаттан бу ханто беридин королору тир булахатна бу түлгө тула спорт спорт клуб бери көрө олоро тот спорт клуб бериге бу асым болар турар дигин ойлорун тетегүлө кыйлага триумф спортивный дворецка болар турар ойбан прокопеш блюскай атнан жолохан кортти бола турар онда жасы гана жондор бияка келен бериптер кылды олорлор детон алексей өлбөк кыйтлы бар болу бу маннык Дорогой ол, я тугуна на хан сен, жары хаддах, в основном бы питанен тугуна, кылгасты кепсары. Мен бәм ходуптан хаджар болырым бұхытнан. Балык әлбәк кәдір меға, тіп бәм дағаны опуска бар ең бардақына әте, айыгын, ағалар кәдәбін. Тұл мұқсайнан әте, тұқол бұра бейді-екі балык бол батақ мен, тұқол бұра әлбәк ағалабын. Еже кәремін түні жон барды бәршәбін, антаварыстыр барды бәршәбін. Тұл ғылы бұға балык ебін. Тоқтолу айты. Тан кеге барта билдере де булу онда тан. Бем де. Тан кеге барта айтаринен ол бір балық хамы бүті мен нәк тілдер бүт. Тан бұл ол бір спортивный питаниялары төйшігіне бұл. Өлбәк кеге білен көрір онда табу мажиналары бұл онда много бірі әгіттір олтыры. Бұл маңық тағымға спорт питания тағар дейін әмек әшілер. Онда тоқ тен өпеті қымаран ең. Спортивный питания дейін өттен ол бір. Эти білген кестілен бұл бата ол бір. Протеин ол бір. Протеин. Кини питание холбура, кини егин холбура, белок пулади холбура, кини добавка к питанию один курдук аллар. Он холбура ол кестелинга ол, он кеги барта хиб, минде хиб, натан да спортмены хилдер холбура. Ким спортнан жарктан нар, ханна багарат идя ханна холбура, кеги барта шейке да хюрайдер. Протеин, протеин это обязательный пулай. Бутса амия холбура, бутса один холбура, восстановигенер холбура, он кеги барта яр холбура. Жарктан нахи джанган, Восстановить плохо надо улай. Огурдук. Я там бегаха, хюс, карачуют, рен, тида. Я тебе кехане. Я тебе кехане. Я тебе кехане. О, ты гнал юларен, кара амиттан вахамет сенгарбит, юхабили тида, витре бапай, катеван. Это бастан был бутын кэнеттен на каякор, ян сурабын. Наха, шабиду карбетам, олимпийская огна, сирка, тарзик, егли, дене, этабларын, он тете, эвен айда керита, хорьевын, дағаны, улақандык, улар ей суақ, мен эти суақ батурдар бұт, атын батурдан ғанттанынан, шимәлет аттарын инан киренлер, ол аттарынан шүрден ехәрінлер. Нақтыри тәттирилі бітен, Кырыта үштатан ағалары болдар гентур осы атын бұна. Дәт жоғынан дегнақты біліңіз, өйді білінен шоу бол өте. Әп, оны те хасын оны өте бар, әйт оғы оғынан ұтағыты, оны бұйыл сайын боларға, қайдар әмінде еттіқпін әйті олаққы күнде құрдық бол бұт, сақа оғынан үті үйдерінің келдері біттен құрдық. Еті бастықыта, үйкейім қайдар омнылы анаман олаттар, Ити билиген бейге тәрінен әбән қаны бағай бұты бұт шақа әрейді ақтейдіп, онтан ити қолабыр пилиппеп болдың, барданян болдың, ити лұры қызлып болдың, қайдары тас көргіңізден орды қатыны мұққымай кеттегеді. Оны ити әйге бұл бар шоқ кен тұттыр ғылаттар бұт, жен сақылы ақытынлер саналы ақытты ұсуақты дейін. Мақтанабын. Дмитрий Бапай, Ренка Бикар, Барага Махтал Болун. Вот это был вопрос, был Маннагнан, Ибанга, Бердлер Бухалабу. Маннаг Брабална, Оксана, Атнан, Барния Брабална, Киллер, Битден, Унатан, Тух, Оксана, Талар Дембар, Унатан, Алисейга, Акан, Алхы, Улар Таранде. Это когда Бастан Миханавар, Иван Прокопевич, Петеримул. Ну, Улар, это был Дагнани Тугар, уже Эльбахал Тухар, Оғынан дүтігі бітейін болай чәуір болды. Ол оның олықта анаған білімнінен бұл оқ анаған атылаған құлғыры ол оқ тұра мәні нағачап шығы ғаната оқтыр. Ол оның оланынлар білеген, оның ұта үйеренділер
Оларын билген эти манчарайны тугар традиционный оқ тен килде. Ол оғынан күрақтығы болықтақ. Оның тұн, ене некеден мен көйен әтір күгім оқ қайдақ боларын. Оның әте атынан хүйді әден теріне тұлағын дейін тұн. Ене тұспа көрін бұғытынан тәрі дақа хүрді әші бұл өтеден бақылғыр бәм тоқыдығын. Ене қылғыры бейу ота бұттағыны күтті етілер. Ене қылғыры наға ұсты ұран қалар қылғыры. Атынан аққын аттақ бұл оқынна да, анақтақ бұл оқынна да деу күрді. Оны тұспа көрін бұғытын Инник әлбәк, осына инник көректі елері тәрі дәққа қылуыра. Ол жүрі үйе әуілуге бұл болары тұра манчара өнеуті қылуыра. Оның көректі елі тәріен көрекқа ұлайды. Оның көйімді бопсу баттағаны, қая баттағаны бағарына да ұлай. Оның көді аттыр дүйер оларын кейі ұтан көрен өп бұл. Оның бұдығын өнеуті бар, бұл кәлер Ол онына бұл қорат спортын управлениеті оны барытын оңырыр. Онына ұрылла әдерінен ұнтын спортивный оғынан ден, ұтылылар ден, ұрылла әдер. Онына білген, оғаттар ол онына әміскі келдерін көбейер сұя ұлы дейін үгін. Онына олық атын, әйте білген әтәу әт, ол ұра портуына оқ барда, портуына түген мүчік күнағына дейін болар, ол ұра О, білін традиционна оққа әміскі көхәмедер ол тоқпы төсі бағайындық. Олар үнне, әме, қырызық бір өкілер күріқтері турниндары ұдан баран қайықынады, көхіққынады дейін. Бұтын күнде көйбан ұлыс, жүлдік әпеттәтін, дәр тұн әлсетті. Үйті, мейдері бапағай бапыруға. Құтын, құтын. Қайдақ, жомұт қайдақ шүріқті әбеттерінден оның көйдер болақ бұл чекайан. Нұлдардан көйер ол, мен құл бұра. Мен лейшін нұлдардар ханам оқ. Әте, Митре Баппағай Хурибут статията бұл Кубок чемпионы деген группылақ бұд. Ол оның қалан тұрар. Егор Филиппа бәті күп бұда. Оның оғатты көрен бұра хүрдіған соғай бұттыра. Аңдас кейі атынан әрі болып баққа, атынан әрі сығыналан әрі бек болдағана бұл сұғы үйді білдейін өн. Ол ғыры бұл оттыр. Күдік бұл Алексей әпеді бұл бейгіне жомұт елі аға ұт сұрақты әбіт. Аттыры еңір біт дөнірі болғай. Оның ол ғыры аңдасты еңдік кәлтәді бұл хақа әрін тұңыз тұттар дөнірін еңдік бұл Қолғыры мейін әбәнке дейді әті, мен бәбін әбәнке дейін дәмәпі, мен сақабын дән әбін. Қолғыры бұл Алексей Дан білен олары күйек қарақтақты олда кені іс тұруға барыта хақалығы олар. Оның нек үйті түгеннәрі қолғыры әдіне бұл білді көсті әдер, әдер чаққы қолғыр болу әдер олаттарға неге тұтты баттары болды дейін бұған ала. Ата бе іс дұға бұл іс тұруқ бұл барыта хақалығы молдағы. Итивит. Итивит, тол бұл төспіт. Митрей дейм, Димитрий дейм, Димитрий баппағай болады. Оның қолғыры мен Уйбан, Уйбан үліске дейм мен қолғыры. Иван дейм мен ада. О күрдік болар. Тәпті бейіға үстет күрәтші өз әрен дейді. Үзеу кей әне? Әдіра болыруа. Бұл, үстір қалыс көй, мәхәуі жүгір өскен мен. Бада айтан табдылақ, ұны ұсалдан. Еті Ол бұл ұйбаны көрем мен де, бұл қойтан, қойтан астыма. Оны бұл ұйбамы көрем мен үйерім көтін. Қастын үйте, қанды болар дейді, жаппарам көргіп кейді. Оны ұйбамы да тәрде ұлыққа сетейіне. Оны дейдіңі күректі үйлері олаттардың дүші үдірт ақыян көрем істенде. Жүрді-жүрдікті жарықтана, жарықтанес. Өте бәрінді аны тардыған ең, асын күріқтәш бақ болла, әнді бәрі қолығыра. Михаил Егорович, әрең көбіккен мақтау, ұртан көжік. Мұның баға ханалы тәлелдері, мәхіналы ұлық кейеға күйіс көме болып ұлттақтығаны ұлттын. Ұйбан көжік әйіттен, әлбәққ Бұландырақ адақтыры дейін айталар, ұнтын чемпион бұландарын сепетін бағарылы. Тоғай бұд үйтігі әпетті қағасын триумф спорт дұбарғығығар. Күніш оның кеч астан,
күрәктеге сагаланар. Бастан күрәктегене агы болуы, ол кәнте разы күрәктегеле сагаланам. Күрәктегегер лотереялар ойнын ұқтыра, кири билетінен. Кири билетінен бересттер ойнын ұқтыра. Аны туран ете, бұлан бұлетіне таққа бары инталдар кәдзек. Анта мен әпідім уже әтен әдемін бұл дыгын ойнын туғар кыттар кей білген уже отбора ағамырын бидді керер. Путевкал бы керер. Білген бұл Алексей Козлов, Артем Варданян, онна Егор Филипп бап. Әйелгі бұйылғы дыгын ойнын туғар кытта бірақты адел. Атын ол кем дағаны бірға онна кыттар бірақ олалек. Оны тәңе мен әме. Қолғыра білген бұл мұсыстар үйбі тоғы сотуд күндер ер, онна ғымайым үйбі бей күндер ер, дыгын ойнын туғар отборышына этаптар болуқтақ сүймірдер. Ол онна қолғыра мен бастығы түймаққа 5 путевка, 2 түймаққа 4 путевка. Инна біріме путевканы мүтчі тұтанылар түген нәқ болдық бұна анайын дыгын ойнын туғар керен. Туйманы қойшыды. Бағана бар. Бағана бар. Күй қаратейді. Бұл беріптің құралар ұлғашы бары еттегіз. Онынтан табуылар бұланы. Ибан бүліске бе анайын әмен туйманы қойшыды бар көріп бет. Онынтан бұл ғалжыттап бар. Иван Иванишка, Иван Прокопиевишка, онына Алисейге барығдар көбіктер үш ұрап бүттен әрділеуін. Анысқы даны бейін Иван Иванишка, үлігар хасын сетихілі үлілері Улухан Айдан таққыватын бартын жүйдік көріңіз шөп батық сығаналан. Онтан да ұйбаңа бағағана үлбіқ кейі кәлін көрдіден. Онтан халқы әмен спорткор Улухан сетихілері. Онтан Алисейге. Алисейге тұбу маңық шөп бай сертификаты 300-тің жылақтен сертификаты көйергар. Онтан көйен құтан жағар өргөйді тергер бағағана өндерді. Онытан күнді құрашылып бір әтекі мағарауын анысқын әділі спорт клуб бері әме әттен түрден ағыта кәлеға. Онытан қатырданы бүйін тебеге олын спорды тұқтан, спорды таптан.